Good afternoon, dear brothers and sisters. Please rise for the opening hymn. Hearts so filled with sadness, saints should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless are, work on me your wondrous arm, change the joy my every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless are, work on me your wondrous arm, change the joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then being at peace with you and each other, we will be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude.
Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in sainthood. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in sainthood. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in sainthood. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in sainthood. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga lasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman. Sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanan ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunyan, namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami ansa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang. Asin mang matinabang na para surog kan kapwang nangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sangaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Idulot man po niya to ang mga minasunod na mas intentions. Mga pasasalamat by Lim family. Dulot ni Nerissa B. Lim. Pasasalamat man kan sarong devotee. Ni Jeric and Joy Bansuela. Ni Cielo Sancho and family. Mga special na kahagadan. For good health of Sarah Lim. Dulot ni Nerissa B. Lim. To pass the exam of Angelica May Bitara, dulot kan Bitara family, for healing and fast recovery of Asteria Moyo, dulot kan Moyo family, special man nakahagadan kan sarong devotee, for safe travel of Natalie Abarientos, dulot ni Ellen B. Abarientos. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Reynaldo dulot kan Bitara family, Rodolfo Gloria, dulot kan Bitara family. Para sa kalag ni Norberto, dulot kan Baldon family. Para kay Antonio, dulot ni Miriam Bilon, Manuel Jr., Benito, Beata, Ralph, dulot ni Ellen B. Abarientos. Para kina Rhea, Glenda, dulot kan Hebulan family.
Matindog na po ang gubo sa pagpuon. Anhadarin langit batato, makamang mga banwan. Buksan ang mga Pintuan magawid sa kaugmahan. buksan ang mga Pintuan magawid sa kaugmahan. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sarong komunidad, kita nagkakatiripon sa ngaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nasa ikaduwang simana kita kan panahon ni Adviento, aldaw na Webes, espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pag-arang, pagtaong ondra sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Ngunyan tanganing kita po gabos na uya digdi magkanigog magselebrar kay ining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasadan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, Mahera ka, mamibi kita. Kagurangnan, pakitan yugaan sa mong mga puso sa pag-andam kan mga dalan kan sa imong bugtong na aki. Tanganing sa iyang pagdatong, magkanigo kaming maglingkod sa imo sa malinig na isip. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahada sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Ako ang kagurangnan sa indong Diyos. Napupugol ko ang sa indong tuong kamot. Asin sinasabihan ko kamo, dai kamo matakot. Tatabangan ko kamo. Dai ka matakot Hakob. Ulod na makaherak-herak Israel. Kuto na daing halaga. Tatabangan ko kamo, olay nin kagurangnan. An banalin Israel, iyo an sa indong paratubos. Uya, gigibuhon ko kamong pangginik. Bago asin matarom na pangginik. Sa indong giginikon, asin rurunoton an mga bulod. Asin an mga bukid, gigibuhon nindong siring sa ata. Sa indong hihimalidon, asin ipapadpad sinda kan duros, patin iwawarak sinda sa makusog na paros. Alagad kamo, mag-uugma sa kagurangnan, asin magmumuraway sa banal ng Israel. An mga dukha asin ding sukat,
maghahanap ng tubig, asin daing makukua. An sa indang dila, maaalang sa paha. Ako ang kagurangnan, mahinanyog sa inda. Ako ang Diyos ng Israel, dai mapabaya sa inda. Papabuluson ko ang mga salog sa mga kapatagan na daing tubig, asin ang mga burabod sa mga kababaan. Ang kadlagan, gigibuhon kong danaw, asin sa alang na daga, mabulad bukad ang mga tubig. Sa kadlagan, itatanom ko ang mga kahoy na sedro, akasya, asin olibo. Sa lantad, matanom ako nin kahoy na hunipero, asin olmo, katain nin sipres. Tanganing mahiling asin mamidbid, mamasdan asin maisihan nin gabos na tawo, na ini ginibukan kamot nin kagurangnan. Linalang kan kagurangnan nin Israel. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. O umawon ta ka sa kuyang Diyos asin hade. Umawon ko an sa imo ngaran sagkod paman. An kagurangnan marahayon para sa gabos, maheherakon sa gabos niyang linalang. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. An gabos mong linalang magpapasalamat sa imo. Ang gabos na banal mag-oomaw sa imo kagurangnan. Ibabareta ang mamurawayon mong kahadean, asinan sa imong dakulang kapangyarihan. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. Ipamitbid sa katawohan ang mga gibo mo nga ngalasan, asin ang kamurawayan sa imong kahadean. An sa imong kahadean, dainin kasagkoran, magdadanay sagkod paman ang sa imong kapangyarihan. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw. Hallelujah, hallelujah. Buksanan mahagitan, madatong ang kagurangnan. Hallelujah, hallelujah. Uyanan, Karangan. hallelujah. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw espiritu, kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, kamurawayan sa imo kagurangnan. si Jesus nagsabi sa katawohan, totoong sinasabi ko sa indo, mayong tawong namundag sa kinaban, naurog kadakula ki Juan Bautista. Alagad ang pinakasadit sa mga tawong pinaghahadean ni Diyos, mas dakula pa kaysa sa iya. Poon kan panahon ni Juan sagkod ngunyan, ang kahadean ni Diyos nagtitios nin persekusyon, asin buot agawon ang mga tawong makusog. Ang gabos na propeta asin ang tugon naghula sagkod kay Juan. Kung matubod kamo siya, iyo ang Elias na madato. Ang may talinga sa paghinanyog, maghinanyog. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good afternoon. Yan, pakigreet daw po kan sa tuyang mga kataid na good afternoon. Ngunyan sa tahaw kan inaapod niya tong Christmas rush or kasiributan, bagayunon po ining ibanghelyo tangon yan na maging inspirasyon asin giya. Saro kan mga imahen na itinatao sa tuya as an Advent guide
In preparing for Christmas, iyo po ang pagkatawo o persona ni Juan Bautista. The past days, we've been hearing about him. Ta siya po ang precursor, forerunner, o tagapag-andam, kandalan, kan sa tuyang kagurangnan. Ano ining mga itinatao sa tuyang mensahe ni Juan Bautista as we prepare for Christmas? Number 1, the past days, nadangog ta na si Juan Bautista was introduced by the prophet Isaiah himself as the voice crying out in the desert, telling people, repent, prepare the way of the Lord, make straight His paths. Andamanindo, andalan kan kagurangnan, tanosa, an sa iyang aagihan. Ini ang tunay na diwa kan Pasko. Ini kung minsan ang nakakaligtaan tapo sa satuyang preparasyon sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Sabi nga ni sa post sa Facebook na nabasa ko, nagsiselos na daa si Kristo ki Santa Claus. Tayo yung tigaharalata si Santa Claus, bako man si Kristo. And so we focus more ourselves duman sa mga Christmas gatherings, Christmas party, reunion, ang tigahalat, so 13th month pay, bonus, bakasyon, nakatutok kitang marahay sa dekorasyon, Christmas lights, yan. Yan. Ano nga ni itong tigpaparahalat na pag New Year? Yan. Fireworks display. Yan. We focus more on the material side or physical side kan sa tuyang preparation. We forget na ang mas importante pala, sabi ni Juan Bautista, maandam ta an sa tuyang mga puso. Maandam taan sa tuyang mga buhay, pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Iyo nga ni, maliwanagon ang mga Christmas lights, Christmas decorations na igwa kita sa harong, pero madiklumon ang sa tuyang mga puso. Nga ta, dahil kita nakapagpatawad, dahil kita nakapaghiras, dahil kita nakapagpahiling din pagkamot sa tuyang kapwa. Second, tigtatawang kitang impresyon kan sa tuyang ebanghelyo na ang tunay palang na bida dapat tataong magpakumbaba. If you notice, inumaw po kan sa tong kagurangnan si Juan Bautista, daing mas dakula na tawong namundag sa kinaban na urog kadakula ki Juan Bautista. But still, si Juan Bautista naghingowang mabuhay na simple. He stayed out of the spotlight. Like this is St. Jude, for 3 years that I've been here, may nanonotice ako, dahil siya ngunyan, na nagsisimba digdi. Ama yun. Daing sa paghiling ko, daing nga ni siyang katayuan sa komunidad. Siya pa ang pinakaultimong minahali. Daing kasanang madangog sa iya, simplihod sana siya, daing kang madangog na reklamo. Pero sa paghiling ko, maski dahi siya nanonotice kan mga tao, dahi tangani siya midbid. Ako, personally, dahi ko ngani siya midbid. Pero sa paghiling ko, sa langit, midbidon siya. Dahil taarog man siya siguro kay Juan Bautista, simplihon sa ng tao. Tahimik lang. Pero sa paghiling ko, trending siya pag-abot sa langit. And that is precisely the reminder of our gospel for today. Tigpapagirumdum kita na ang tunay na kadakulaan sa mata, kan mahal na Diyos, dahil nakabase kung kurano kita kapapular, dahil nakabase sa parakpak na itinatao sa tuya o pag-umaw na itinatao sa tuya kan tao, kundi ang tunay na kadakulaan na hihiling sa tuyang buhay kung kita padagos na arong ki Juan Bautista nagpapakumbaba. We continue to be honest and we continue to extend quiet service
to people. Taang kusog daa, nin sarong Kristiyano mga tugang is not measured how loud or famous you are, but how faithful you remain even when unnoticed. So, mga nagkapirang practical suggestion, recommendation, para ini mismong kalidad as in disposition ni Juan Bautista sa tuya pong maarog. Enot po siguro, magayon nangunya na aldaw, magibo daw kita nin sarong marahay na gawi, na bako dahil tamahihiling o mapapansin kita kang tao. Out of humility, let us do an act of kindness na dain na hihiling o napapansin kan iba. Kita kaya pagmatabang, perming nakapost sa Facebook, diba? Mag-gift giving, perming yaon, tigihiling takong perang like, perang share. Magayon man gayon. Ngunya na aldaw, out of humility, let us extend an act, a good act of kindness to people without being recognized, without being applauded, and perhaps maski da kita napapasalamatan. Ikadua, na impresyon na tigtataukan sa tuyang ebanghelyo, iyo po na ang kahadean ng Diyos, bako po palan bagay para duman sa mga hugakon. Ang kahadean ng Diyos, bako para sa mga tamad, sa mga nagtuturog sa misa, o isabay ta na. Kaya sinabi kan sa tuyang kagurangnan, digdi sa tuyang ebanghelyo, sabi niya, the kingdom is taken, nakukua, nakakamtan by those who are bold and determined. Ibig sabihin, daysa na dapat kita makontento duman sa inaapuntang wishful thinking. Bako sa na puro hoping, dapat igwama din doing. Gariman sa napirmi ko initig me mention, gusto tang pumasar minsan sa board exam, day man kita nag-aadal. Antigigibo, urual daw na sa St. Jude, dasal ng dasal, walang aral. Kay po handa po, prayer plus effort, hindi lang dasal. Paboritoon tayo itong kasabihan na God helps those who help themselves. Ang Diyos nagtatabang dumat sa mga nagtatabang man sa saindang sadiri. So another suggestion in line with this point for reflection, magayon po gayon sa konteksto kan Adviento, suggestion ko po o rekomendasyon, I highly recommend na mag-isip ka daw nin sarong maraot na ugali na igwaka, tasisay bayaan warang maraot na ugali. Isipa daw, ano ining maraot na ugali na igwaka na gusto mo po na halion ngunyan sa saimong sadiri? Lalong-lalo na nagaandam kita sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan, bakaan sa tuyang pagiging utikon, utikon sa agom, bakaan sa tuyang pagiging paralibak, ang sa tuyang pagiging reklamador, pagiging spreader of fake news. Mahilig kitang magpalakop kang fake news, o pagiging hugakon, pagiging selfish, pagiging proud about ourselves. So, arin dyan, sa mga ugali na iyan, sabi ko nga kan Domingo, sa babayi daa, ang mga dapat na halio na bisyo, tapos sa lalaki, ABS. Sa babayi, CBN. O ABS, mga lalaki, arindigdi, ang dapat na halion tangon yan na Pasko. Sa tuyang mga sadiri, alak, babae, sugal. Mga babayi, CBN, chismosa, bungangera, nager. At least isipa daw,
Ari nang gusto mong mawara sa imo, tanganing malinigan sa imong puso. And choose one small sacrifice for God. Karahayan, paghiras, kan sa tuyang sadiri, o pagpamibi. Iwasan ta daw na ang maging mga reklamador sa satuyang buhay. Because basically, God wants disciples who are willing to wrestle, makilaban sa anuman na tentasyon, asin karatan sa saindang buhay, asin maski pano nin pagbalo, padagos na nagkikilaban, padagos na naglalaom sa saindang buhay. And mga tao, mamaot kan kagurang na napadagos ba nagpipili kung ano ang tama. Namumutan kong mga tugang ang kahadean ng Diyos para duman sa mga nagpapakumbaba. Ang kahadean ng Diyos para sa mga tao na arog kay Juan Bautista na tigpipili kung ano ang tama. So let us ask the Lord for courage to live our faith with action, not just with intent, just like John the Baptist. Amen? Sagaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Sa kagurang na magdulot kita, maninig ang puso at tanging pagkamuot sa Diyos na sa tungkang tubos. Madatong na si Kristo sa tuyang hade, andamonan niya tuan sa iyang bulan, ang ilong na banal, tapos magrukyan. Kuya na ang kaligtasan. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akon malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato, asin kan bilugyang banal na Kagurangnan, namimibi kami, pakiakuan mga atang na dinudulot migikan sa mga karahayan mo. Ulit at tinutugot mong maging mahusay an sa mong debosyon ngunya na panahon, papagkaniguan na inimagin para sa mo premyo, kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina Magpasalamat sa kita kagurangnan. sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa ed, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, sa enot na pagdatong, sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan, kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalanin kaligtasan na daing kasagkoran, tanganing sa ikadwa niyang pagdatong, sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo, makamtan mi ang panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya, kaiba kan gabos na santos sa Sin Angeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Banal, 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 ang kagurang na Diyos ni mga upo, ang langit at
kasalanan kan kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo magin hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, nasarugaring niyang buot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin bagkakan kaini tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo kagurangan, ipinapamaratan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayan. Sa kunay ka, Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay, nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalaugon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singkabos na santos, na kaintupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa rual daw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya,
asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahaden, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo, Asin sa imong sa tuya espiritu. po niya na ihira sa lambang saro, ang tanda nin katuninongan. Peace be with you. Cordero kang Diyos na nagbabarang, kalang kasalan at kinabang, kaharaki kami. Cordero kang Diyos na nagbabarang, kalang kasalan at kinabang, kaharaki kami. Cordero kang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan ng kinabang. Pagi kami nito tuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo na ang pagdatong sa tuyang hinahalat, asin pinag-aandaman. Siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunidad. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. O Kristo, sa mong kagurangan, magero ka sa iyong puso, maghanay ka sa iyong buhay.
the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagselebrar. Nahuli ka ini kaming mga naglalakaw, sa tahaw kan mga kinabano na bagay, ngunyan, gibuhon mong mamuot sa mga bagay na langit noon, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli ki Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Matuko po para sa announcement. Magkakagawa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya itong kolekta sa mga misa ka ng kaaging Webes, nag-abot po sa 25,579 pesos asin 75 centavos. Anambag niya to sa siring na oras din misa, nag-abot po sa 6,140 pesos asin 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,927 pesos asin 95 centavos. Siring man, iniimbitaran po kamo na mag-atindir kan Advent Recollection sa aga, Desyembre 12, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Sa Desyembre 13, aldaw nin Sabado, ang Bicol Voices Choral, magkakagawa po nin free concert pagkatapos nin alas 6 na misa sa pagkabanggi, digdi po sa satuyang parokya. Iniimbitaran po kamo na maging parte kan Angel Tree Program. Ini po sa rong Holiday Assistance Program na ang laom iyo po ang makatabang sa mga beneficiaryo sa paaginin pagtao sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo sa nasabing programa, iyo po ang sanggatos na PWD, ang donor kaining programa, mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Ang donor matao po nin impormasyon sa opisina kung si isa ay napili ninda na tauanin regalo. Ang deadline po sa pagtaonin regalo sa Disyembre 14, asin ang pagdistribuir nin regalo, gigibuhon po sa Disyembre 20 sa LCC Activity Center sa oras na alas 9 sa pagkaaga, sagkod alas 12 nin udto. Para po sa iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Mapuuna po ang Misa de Aguinaldo sa December 15, sagot po ini sa December 23, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa December 16, sagot 24, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Day na pong Misa sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa maabot po maging Aguinaldo Mass sponsor, igawa po ni fundraising activity ang satuyang parokya na may temang Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Para sa ibang impormasyon manungod sa nasabing aktibidad, magdulok na lang po sa opisina. Siring man sa Disyembre 24, aldaw nin Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamugdag ni Jesus o Misa Vigilia, gigibuon sa oras na alas 8 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldaw nin Pasko, ang mga schedule kan misa, ipo ang mga minasunod. Alas 8 nin pagkaaga, alas 9:30 nin pagkaaga, 1:45 sa pagkahapon, alas 3 nin pagkahapon, alas 4:30 sa hapon, asin alas 6 na banggi. Maawot mo man po, pasalamatan ang mga nag-donate ka ng kaaging simana. Mga anonymous, nagtaon ng 5,000 pesos, duwang na taon ng tig 1,000, sarong 600, sarong man na 550 pesos,
500, Janet Oceana 500, GCash 10,400 pesos, Rigianan 2,000 pesos, Jarius King Sigara 1,000 pesos, Marilet Bernice Elna Baisa 500 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa inyo kabos, sa mga nag-serve sa misa, sa mga sponsors kang misa. Diyos magbalos po sa inyo. Ang kagurangnan mapa sa ito. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maheherakon. Anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.